Келе жатқан тәуелсіздік мерекесі құтты болсын. Бұл біздің ең қымбат, ең асыл, ең құнды мұрамыз. Біз тәуелсіздікті ата-бабамыз армандаған, біз соған қолымыз жетті, енді соның көзін қарашығындай сақтап тұра алсақ деген арман бар. Мынау менің сол алғашқы бір әсермен жазылған өлеңім еді, соны оқып берейін. Азаттықты алған күн, азап артта қалған күн, қазақ азат болды деп әлемге жар салғанмын. Бостандыққа жеткен күн, бақыт нұрын төккен күн, бұдан былай ешкімге бас имеуге серт бердім. Тәуелсіздік тапқан күн, талмау сұрап жатқанмын. Азат қазақ елімін, таңым қайта атқан күн.